Nos ta basta preocupa cu e asunto di AZV, mi ta kere nos fraccion a mustra tambe, nos a manda preguntanan riba djele, e hecho di cu for di pandemia un hende a duna aparentemente un instruccion cu 60 miyon florin mester wordo recorta den AZV pa aña, a resulta despues cu esaki no ta berdad y cu ta 5 miyon ta loke mester a wordo recorta durante henter e aña y nan a corta 5 miyon pa luna. Nos a manda punta ken ta carga responsabilidad di esaki, pasobra na final di dia nos sa cu a kita un cantidad di remedi di nos comunidad e tempo ei. Awe tur hende ta papia contento di cu tin 130 remedi cu a wordo poni bek ariba e lista, cu nos ta sumamente contento, pero no a priminti 130, a priminti cu tur remedi ta bin bek riba e lista positivo di AZV. Esey ta loke a wordo comprometi cune cu comunidad, esey ta loke gobierno a informa Parlamento cu lo bay sosode. Y awe ta resulta cu tin casi 130 remedi cu no ta inclui den e lista, pa cual nos ta hayando masha hopi yamada. Mi ta hayando yamada di hendenan pensionadonan etc. Cu ta bisando tende ta boro bisa cu e remedinan ta worde cubri pa AZV, nan ta yega botica y botica ta bisa nan cu no, e no ta worde cubri, pasobra ta remedinan cu ta over the counter, ta remedinan cu aparentemente no ta pa un malesa cronico y cu nan tin cu paga pa esaki. Mi ta haya esaki sumamente condenabel. Nos a caba di experiencia cu a bay un eleccion, a priminti pensionadonan na Aruba, 18.000 hende na Aruba worde priminti cu ta bay duna nan 700 florin como recompensacion riba nan pensioen. A resulta cu a corta esaki, no a cumpli cu e promesa di campaña, duna nan 250 so. Awor ta resulta cu tin mas cu 130 remedi cu no ta worde inclui riba e positieve lijst aki y pa nos e ta yena y haci hopi pregunta, pasobra nos fraccion a bisa siman pasa nos a denuncia esaki tambe y pa cual tin un comision permanente di Parlamento yama. Eigenlijk mester a tuma lugar awe, pa motibo cu tin miembronan, coleganan cu ta den exterior a pospone esaki. Nos ta spera cu e bay door djaluna awo. Pasobra a resulta cu den AZV durante mas di 4 aña a haci un recorte, un opdracht di 60 miyon den e presupuesto di AZV cu a limita nos hendenan na servicio medico, a limita nos hendenan na medicina, na remedi, na e necesidadnan principal. Nos no sa cuanto esaki a costa nos comunidad. Nos no sa hasta si el a costa bida di hende durante 4 añanan aki e recorte y pakico e ta algo asina erg. Pasobra a resulta cu no tabatin necesidad pa haci recorte aki. Ba haci recorte riba calidad di bida, riba salud di hende y aparentemente minister anterior cu a sali ta bisa tende, ama e opdracht di Hulanda pa mi corta 60 miyon. E minister actual sinta ta bisa niun caminda no por haya un opdracht cu ta papia di 60 miyon, pero cu ta 5 miyon mester a corta pa aña. Bo tin un discusion den CAFT, den e colegio di supervision. Antes mi ta bisa tur bia, hopi bia, hendenan den discusion cu Rijkswet awor aki nan tambe ta ciega tras di yega na un areglo pa haña placa for di Hulanda. CFT tin un discusion interno y nos a mustra cu prueba, caminda cu den CFT mes tawata tin discusionnan fuerte, pasobra ningun momento tawata tin un decision tuma pa recorte di 60 miyon. Señora Van der Wal, cu tawata representante di Aruba den CFT, a bisa esey loud and clear aña pasa. Ora el a sali na oktober, november, y el a bisa cu ta 5 miyon pa aña y ningun momento so CFT a recomenda pa cortele cu 5 miyon pa luna. Esaki ta algo sumamente, sumamente lamentabel di condena, pasobra ta trata di bida di nos comunidad, di nos conciudadanonan y aparentemente zand erover, niun hende no ke papia riba dje. Y p'esei nos a bisa cu nos a yama tanto AZV y nos a yama tambe SVB pa nos por papia riba e puntonan aki. Nos ta bay yama e minister tambe como comision permanente di Parlamento, pasobra un hende mester para responsabel. Sea Binnenlandse Zaken ta para responsabel na Hulanda pa haci recorte aki irresponsabel den salubridad publico di Aruba, of e minister anterior of e minister actual tin cu responsabilisa nan mes, of nos tin un problema serio cu CFT, caminda cu nos tin un organo cu tin cu controla e aspecto financiero cu no, of ban pone asina, a tuma un decision op eigen beentje caminda cu a perhudica comunidad di Aruba. Mi ta bolbe bisa, un hende mester responsabilisa kico el a costa den e salud di nos hende, di nos ciudadanonan, un hende tin cu contesta si el a costa bida di nos hendenan durante e ultimo 4 añanan aki e medida aki cu a worde tuma. Y logicamente manera mi a bisa, nos kier sa ken no a papia berdad aki nan tambe. Con por ta posibel cu con por ta posibel cu gobierno haci henter un celebracion fanfaria como un di su prome decisionnan den e 6 simannan cu nan ta sinta cu nan a inclui tur remedi den e lista positivo y awe AZV ta sali bisa no boso aki cu tin 130 remedi, productonan cu ainda no ta hinca den e listanan aki. Pa nos esaki no ta aceptabel, esey no ta informacion cu a worde duna na Parlamento y nos kier contesta y nos kier sa ken ta bay para responsabel pa e decisionnan aki.